nkhani kuchokera kwa bambo wa Najiri omwe ali Irbadhi mwana wa Sariya, mtendere wa Mulungu upite kwa iye. Iye adati mtumiki sallallahu alaihi wasallama adatilalikira ulaliki wamphamvu mpaka mitima yathu idaopa ndi ulalikiwo, ndinso maso athu adatulusa misozi chifukwa cha ulalikiwo. Ndiye ife tidati, o mtumiki, ulaliki umenewo kumveka ngati wa munthu wosanzika, tilangizeni. Mtumiki sallallahu alaihi wasallama adati, ndikulangizani kuti muopeni Allah wolemekezeka, komanso kumvera ndi kusatira malamulo, ngakhale atakusogolerani kapolo, chifukwa amene azakhale ndi moyo wautali mwa inu azaona kusiyana maganizo kwambiri m'chipembedzo. Choncho muzagwiritse njira yanga ndi njira ya makhalifa alowa m'malo mwanga, omwe ndi owongoka owongolera ku chilungamo. Mukuyenera kuzagwiritsa ndi mano olimba, komanso musapewe zinthu zopeka, chifukwa chopeka chilichonse mu dini ndi chosokera.